Ahee Matsonga ma ka hina, vito i David Mondla. Ndza mi khomela no tshika nomu wu vulavula wu ri woxe na swi rhandza ku vulavula thyaka minkarhi yin'wanyana. Lexi ni lavaka ku vulavula hi xona i genge leyo kokela ndhavuko wa Matsonga ehansi Vamanyangatsi, ku nga Vamanyangatsi mara va kha byi byela ku promote vona hi ndlela yin'wanyana. Leraku va sola project yin'wana na yin'wana leyi endliwaka hi rixaka ra Matsonga as long as vona va nga ri phati ya vona, va nga ri phati ya yona project yaleyo. Ni tsundzuka na a va kha va sola ti-awards ta Munghana Lonene sweswiwanyana va kha va ku sweswinyana va kha va ku ti-nominees hinkwato ta ti ri laya a ku ri thyaka kahle. Na ni tsundzuka na leswi swa Giyani Land of Blood, naxona xi soriwile xitori lexiya. A ku ri xin'wana xi tlakusa ndhavuko wa Matsonga mara xi soriwile va ku vatlangi lava va tlangaka i xitori lexiya vo tala va vona a hi Matsonga. Hi lero ku focus-iwa ka swa bad ka xa kahle lexi tlakusaka ndhavuko wa hina Matsonga. A va swi koti ku langusa focus-a ka swa positive ku yisa hina Matsonga ehenhla hi ndlela yin'wanyana. Tsundzuka na lexi ya mani lexi xa Majozi xi ze xi nga dumeriwa siku rin'wana xi vitaniwaka i sell out emilongo, xi endla mali hi ndhavuko wa hina Matsonga mara xona emilongo. Lexi ni hlamarisaka i ku mhana xona lexiya papa xona emilongo mara mhana xona eMuchangana, ende xi tshame 9 months endzeni ka khwiri ra Muchangana. Xi mama mavele ra Mutsonga for malembe nyana, leswaku lembe na hafu kumbe kwala a ni nga ri kona. Mara xin'wana lexi nga xona i ku marito mo sungula lama xi nga sungula ku ma humesa xa Majozi xi humesa marito Machangana. So ni hlamala ku njhani ku nga vi ndhavuko wa xona wa Muchangana wa Mutsonga, ku nga vi ndhavuko wa xona leri nge yini. Sweswiwani va ku themenderiwa lwevel man Josh Rimani hi mhaka ku i pfumele ku va project ya ku mastera project ya vona. Ku ri genge leyi ya ku loko hi swekela swakudya i veka la tafuleni yi boxa na xihundla xa nsati hi ku vona ku dya. Yi tshama yi focus ka i vanhu vo hleketa hi khwiri hi ndlela yin'wanyana ma twisisa. So ku ri loko hina Machangana a ri na mentality yaleyo a ku na laha hi nga ta kona loko ha ri na ku sola swilo leswi nga kahle swi promota-ku ririmi ra hina Machangana. Hi tlhe hi lwe hi hina ma twisanyana. Problem yi va yi ri kwalaho loko n'wana na n'wana i lava ku ti endla nga ku yena i boso ha tiva hi tlharihile. Tsundzuka Solomon Makambe za vula marito man'wana ma ku wa vona vutlhari a byi bohi ku i byi komba vanhu ku fana xirhangisi. So a ni koti ku twisisa ku